Selamat pagi kawan awak-awak semuanya. Oke guys, dan kali ini kita sedang camping guys, ngecamp di Bukit Siholbu guys. Dan sekarang sudah pagi ya guys. Nah, kita akan membuat minuman di sini guys. Karena udah pagi, kita bangun langsung aja guys, kita mau ngopi dulu. Oke guys, pertama-tama kita keluarkan dulu guys bahan barang-barang kita ya kan. Oke guys, nah karena cuaca lumayan mendung di sini guys, gerimis memang datang di sini guys, jadi cuaca kurang mendukung sih guys. Oke guys, pertama-tama kita cuci muka dulu guys biar segar mukanya kan, bernampak ganteng-gantengnya itu. Oke guys, sekarang kita lap muka dulu pakai tisu. Memang sih guys, kami kesini ngecamp gak ada persiapan juga sih, nggak nyangka juga sih kami ngecamp di sini gitu. Rencana kami kian hanya ke Sibabi aja, tapi ternyata masih sempat kesini guys. Udah kami gaskan aja guys. Oke guys, karena cuaca mendung gitu, wajib harus pakai mantel guys biar nggak basah gitu. Guys, sekarang kita ngopi guys. Nah, tengok pemandangannya guys, memang keren guys, memang Bukit Siholbu ini wow gitu. Ini sekitar jam 7 pagi ya guys. Nah, sekarang kita bikin airnya guys. Dan di sini kami bawa termos guys. Kami nggak biasanya kan bawa kompor gitu kan. Di sini kami bawa termos aja guys. Nah, kan kalau pakai termos biar lebih cepat gitu ngopinya kan. Kalau emang sih lebih estetik juga sih kalau ada kompor. Cara pemanasannya gitu kan, oh, keren dia memang. Guys, sekarang kita ngerokok dulu guys biar panas badan kita ya kan. Nah, kita minum ngopi dulu guys. Wow, itu memang sedap sih guys. Kan kawan awak-awak semua udah pernah kesini nggak? Ngecamp di sini enak sih guys. Cuacanya lumayan dingin sih guys kalau malam-malamnya itu ya guys. Termasuk juga karena gerimis yang tadi malam gitu. Jadi meriangnya lumayan sih. Untung aja aku bawa jaket 3 itu ya. Jadi aku pemakainya sekaligus 3 gitu. Jadi tebal pula sih badan awak. Oke, sekian dulu kawan awak semuanya. Oke guys, jangan lupa subscribe, like, di komen dan di share. Terima kasih ya guys. Banyak rezekinya, sehat selalu. Thank you. Bye.